Liya lambida sum laami adubu mahak wakhal amada tauduna asum lakpana gari lakpadu khanghaudre gari dugi mamangda khanghaudana changsilui gari dusu break faba nanghaudabana gari duna liyabu thengure Dinesh yam pakhatna gari dagi kumtharai bem kyam soke Liyana yam sokpa natiye Sakhi su gari dagi kumtharai bema kyam soke nangbo thoina sokte deine O ine di pakhalore ado nangbo kai lamdaino kai ming kauge ai chelage asi aiduna fogogotuna chatke tawi kaida jatone nangbo ine thembiramage khangde Sakhi kanarare khanduna bema lao ngasidi aikoi doina leirase aduga ine ga wari fajana sanasi hayeng nonganbaga ine nang thinbirage ko ai chelage ine yarani yade lao ine ga punna chelase Asumna liyabu themduna Sakhigi mayumda punna lai yum yoraduna gari adu sumangda khami Sakhina lao inega punna jangasi liyasu gari dudagi kumtharai aduga yumgi koibada haifet leiduna yengi yumdugi koibada ningthijana leisa tamnibi lekhal surabalai mayamadu yengzai yumdu yamna chawbusu oide yamna pikbusu oide ningthijaraba lekhal suraba leirangsingduna Yumdigi fajabada mateng pangi aduki matik fajai yengbagi penba naide Sakhina kaidarage bema leptuna leiradi changasi lao imungda Liyasu hoyabagi matagum mangaktu haifet nomduna Sakhigi matungina duna imungda changkhre Mira yam harauna mama changakpaduda Mama kaigino thengeide ai tomta yumjida lehaurisa khangdabraba karigi khangdani thabangna yadabagi thengine Mamasu yada tawbane yari khangengo asumna paithokduna thongjinlomda yenglakpada liya leptuna leiriba du ure adu bada mira yam harauna aya inama chango lao kaigina duda lepaga dum leiriduba asi aiduna liyabu makhut paiduna chingsili macha thoi mama wa haige mama amta ngaikoba inamaga waringakta sakhige mama nang firon hongro chaloba Asi airaga liyabu nungsina kondana inama nangsi yamna nungsiye ada inamagi mingdi kei kauge Liyana aigi mingdi liya kawe ado nangidi aigina mira kawe inama mira nangna ingonda inama kaubada kaubana che kauba mira yam ngakna liyagi wahising adu tabada mamada munni yengi aduga karino haibagi mawongda mangak adu nomi Sakhina Ba fakrabai chani karino haibasu khangdana inamekta kausileme adubu aina khangbra yarasi khangdababu nachese nangi kada pusilo aduga mafi maronche hongalu imasu phirona mukta hongkhige oi mama chiche changasilao karisu koiganuka asumna liyabu magi kada changminakhre asumna mayam pumna sofada famni dinesu fami Sakhina wa hudore Bema nangi ima pabungi mingdi kei koba kei lamdaino Liya mamitagi mapisu tamna sintharai aduga Sakhida muni yengaga hairai ine aigidi mama baba mata leitiye karigi kablibano kapkano se ine leirisidi asengbada adum hayo ine da karisu koigano Liya Sakhigi wahidu tabada mapungingdi kharadi nungaije Yumsida leiriba misingse mirem nataba kanabu yauribage masidaisida chargega thakega haiduna maya kakaduna leiba ngaktane aina noi mayamgi nabuk thananaba honabada ipom thilaba sifauba usinadana leiba ngamine tombana hai mama nangasi agi khuda soireko wa ngangbada khara yengaga ngangbadamu hare aidi ngange moi pabungbu phubige hairibra tombadu yam sauna mama Liya ngasaidagi mamaga mapagana ngangnariba mayamdu taribani adubu tumina yengduna le Bimolana kai thoksei sadana ngangzaino asi aiduna fet lauraga chatkre tombana hai nagyumda halakanu ko asi airamaga machanupida haifejeng amaga masu thabak chatkre Liya mangonda tumina famduna le mana khangakpadagi mama amadi mapase nongmata nungsinana haraw na leiminaba amuk faudri ibenina masutoi nangbu kaidarage
Bubokna achapol leirꯛꯑꯦ. Asi charose. Liana, Bubok, haune. Kaigino mamaga babaga nomata nungsinana leitrise. Buboksu khangdreda masutoi. Kaigino haiba. Somdana Bimolana. Tamose ngasidi wakal yamna nungaiba maliko. Abungna nangsidiba adubaw khangdaba loirehe. Khangdeba seba hairoba. Nangi nakta leiri makhaidi awaba pumbase loina kahobogum tawe. Nangse inakta lengdana thamningne. Asengbei thamningbrane. Aina mo fagi tawidra nangonda mo. Adudi se ayi khutse pairo aduga pubiro nangi nayumda nungsina simlangi natungin Asengba fanadum fare lao chalase Thawaigi mabema. Somdana numidangi pung 10:30 fauba Bimola halakdre ibeni pakhat bana loire kari thoagaba haiduna. Lia chahi 10 mok subada ngairi madi karisu khangjaba nate. Masu mamabu halakpa ngaina maboki tampakta ningaidana tumthakre. Asumna numitusu adum haukre. Ibeni ayuk nganta goduna thabak loisilaga chak thongi. Masutoi nangbu kaida lege baba karo chak chanaba. Toni hathu thongalomdagi changaltuna. Ine hoine. Ibeni kanano haiduna mapanda tholai. Kaidaragi bungo nangna dugyamna pakhaliduna. Ine itay mabimolado ngarang nupa amada chenkre aigi manaba magi mayamba thokpa amada. Ibeni makokta makhudadu thamduna. Hari kayada ngamiba nupino yengune. Pigliba macha amadi mapureba asibu mimangdi yolaga magi kari tongjabage. Ine adadi ay amuk chalage. Atay thabak kharasu leyawe. Fare yauro nangsu. Ibeni kari tawgani khangdre macha nupa laaga kari haina paudongani asi khanbada masado tafom khangnana mangduna leiri. Liana Buba kaidarage. Ibeni masubu nungsina konbi aduga. Bubo kisana nangi naraibakse onthongna suthida. Buba kaigi kapino adumaina kapkonoba. Ima thoine hena khanjinbirurano masi laibakini khallase. Ibeni yam ngakna machada yengduna le. Ima aisu pumnama khange paw loina tari. Adudi aikoi kari tawse habano. Tomba Bimola hoida yaong induna laibani. Tomba Bimola bu yamna nungsijay. Maram asina Bimola na hairi makai yaduna lakpani. Ibeni su adu mangai machanubi bu nungsibagi machana hairi makai yai. Aduna Bimola gi yuming ko laibiduna machaga mayaga punna makoi punna laiminabani. Ibeni gi machani khakta yauzay machanupadi maga punna laiminade. Tombana ay matam kharadi ada ima pabungi manakta leirukige. Ado ima Liya se imaga matam khara leiminaro. Ay matang chabada soidana Liyabu laubalake. Asi haraga machanupibu aroiboina amuktang nungsina yengamaga masu mayum thadokduna chakre. Ibeni su Liyabu puduna machanupagi manakta leirurage haiduna yumadubu thadokduna chakre. Maymna Hai Liya tabra nang sida amukta lao. Liana kay hagenine. Masakti ubaga khoidause hekta sagatpa. Chalo chakto thongocho. Chakto sasalosilamu. Ay asida chaloge. Oinine. Liya chak loireduna firon suri Thoibana. Oi paisa lebra lupa champiro. Liana kay ki paisa no. Piro haidi ko piro dana wayam nganggana. Se. Thoibadu Liya dagi paisa du lauduna machinadu paithoga chatkre. Ibenina sana Liana haubobo kaidarage. Fido suba loisilo aduga ngihak pothajaro. Bubo saifauda chalukhi ko. Hoi bubo. Somdana mema ludo sanari magi mathawaibu chak tokpaga leikaida koiba numitaraga mayumda lakpa aduga isau langba asini magi mathawaibu asumna matam kharadi haukre. Ayuki matamni Liya chak thongi. Maymna tabrabema Liana kay haginine. Chak to thongba loiraga hingolda mana masing khara thaw. Hawai asangbi chujak atay thaba yaba thajilu. Oinine. Liya ngihak fauba yumdagi mapan thokpa fangjade. Maramdi yumgi thabak mayam sina maram oiduna laikagi mamanabi fauba punba sangjade.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯎꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯌꯥꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯅꯤꯅ, ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯂꯤꯌꯥꯅ, ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯂꯤꯌꯥ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯏꯕꯦꯅꯤꯅ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯁꯨ ꯊꯣꯏ? ꯂꯤꯌꯥ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛ꯫ ꯏꯕꯦꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ, ꯃꯁꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯣꯀꯣ, ꯕꯣꯕꯣꯛꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯅꯤ ꯃꯁꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕꯗꯣ, ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯪꯉꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯃ ꯏꯁꯧ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯃꯦꯝꯃꯅ, ꯍꯥꯏ ꯂꯤꯌꯥ, ꯂꯤꯌꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯦꯅꯦ? ꯍꯥꯏ, ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯅꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥ? ꯀꯔꯤꯅꯦꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯨ, ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯝꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯃꯁꯨ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯏꯕꯥꯏ, ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ꯫ ꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ, ꯕꯕꯥ, ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ, ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯄꯥ ꯀꯣꯟꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ, ꯄꯨꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝ, ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯍꯪꯗꯣꯛ ꯍꯪꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯆꯧ ꯃꯆꯥ, ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯂꯩꯕꯅ ꯇꯣꯜꯂ ꯇꯥꯔꯕ ꯄꯨꯄꯥꯡ ꯁꯨꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯨꯍꯠꯄꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯄꯥꯡ ꯁꯨꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯆꯥꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯂꯤꯌꯥ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ, ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯜꯂꯦ, ꯑꯩ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯕꯕꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯂꯤꯌꯥ ꯀꯞꯅꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯕꯨꯕꯣꯛꯇꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦꯅ꯫ ꯕꯕꯥ, ꯕꯨꯕꯣꯛꯇꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯨꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ, ꯅꯦꯅꯦꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ, ꯏꯄꯥ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯂꯤꯌꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗ, ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯕꯦꯅꯤꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ, ꯕꯨꯕꯣꯛ, ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ? ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣ? ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯨꯅ ꯈꯪꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯐꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯣꯛ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯌꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯦꯅꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯁꯨ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ, ꯕꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ, ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯏꯁꯨꯅ ꯋꯥꯖꯔꯛꯄ, ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯗꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯕꯨꯕꯣꯛꯄꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ꯫
Asumna numit kharanidi haukhre ayuki matamni Lia chak thongi. Maymna khara tuna lauba laadi fadawni. Ai mitse yam narida nungsidabana. Ibenina karino nangna amu ngangidubo angangsina taraga nungaigadro. Karigino imana angangsibu asuk yamna kangkhatpirisibo. Kangkhatpagi wa natine aina hairise angangsina taraga kari khankini. Khaningaga khanjasanu nungside haibane. Adu ada khangde aidinebako masase ubada khoidause yamna saugatli. Ibeni yamna sauna. Mema nangna haido kanadano ha. Mema yamusitana no kemnaraga hairi. Tabi haudrabo imadane nasu khara pangbra. Sanariba wari adu Lia tai. Mahaksu chak lore haiduna chapau piba lakpani. Adubu sanaramiba waridu dabada Lia yamna ningamdana kapchai. Makon thokhini haiduna fajinje. Machindasu tapna soli. Nine kaigino ninena aibu asuk yamna nungsidrise. Aina kari lankhiba laibagino aibu nungsidriba. Bubo nangsu nasugi khanbada wariko. Aina bubokpu matha yamna sahalabra. Aina maram moiraga bubo nang yamna warabra. Aise yamna fateko. Aise hingbagi kanaribra. Ai noi miyamda yamna yetlabra. Ibeni masubu kauduna chamnai. Masu thoisana kay haige bubo. Ibeni du masugi manakta tamna famtharai. Aduga masugi makokta tamna nanthabiduna. Nang ada laibada fajana layuko. Nang babagi seba fajana tawgadabani. Ana ayek yaudabo yuko. Hayeng nonganbadagidi isugi nungsiraba saktamse uba phangaroiko. Hoi bubo ado bubo kakanoba. Babona kabadi ay kamaina Khongthangdano. Ibeni du na fetaraga angau bisidi pare nang suwaramani potharo. Hoi bubo ado buboksu tumase. Hoi. Asumna masu maben wari sanaba loiraduna Liasu hayengdagidi mapagi manakta lairani haiduna haraw-haraw tumthakre. Adubu Ibenidi tumde masu takhini khankini haiduna machinni melaga kapchai. Makondi thokta tapna sanjay. Nungsiraba isugi sakse ayengdagidi uwa phanglaroiko.